Students, Patha 2 of 7th standard, Durbuddhihi Vinashyati, Foolish Parishes. Let's go to lesson. अस्ति मगधदेशे फुल्लोत्पलनामसरः तत्र सङ्कटविकटौ हंसौ निवसतः कम्पुग्रीवनामकः तयोः मित्रम् एकः कूर्मः अपि तत्रैव प्रतिवसति स्म। अथ एकदा धीवराः तत्र आगच्छन् ते अकथयन् वयं श्वः मत्स्यकूर्मादीन् मारयिष्यामः। एतत् श्रुत्वा कूर्मः अवदत्, मित्रे, किं युवाभ्यां धीवराणां वार्ता श्रुता? अधुना किम् अहं करोमि? हंसौ अवदताम्, प्रातः यद् उचितं तत् कर्तव्यम्। कूर्मः अवदत्, मैवं तद् यथा अहम् अन्यं ह्रदं गच्छामि तथा कुरुतम्। हंसौ अवदताम्, आवां किं करवाव? कूर्मः अवदत्, अहं युवाभ्यां सह आकाशमार्गेण अन्यत्र गन्तुम् इच्छामि। I repeat, अस्ति मगधदेशे फुल्लोत्पलनामसरः तत्र सङ्कटविकटौ हंसौ निवसतः कम्पुग्रीवनामकः तयोः मित्रम् एकः कूर्मः अपि तत्रैव प्रतिवसति स्म। अथ एकदा धीवराः तत्र आगच्छन् ते अकथयन् वयं श्वः मत्स्यकूर्मादीन् मारयिष्यामः। एतत् श्रुत्वा कूर्मः अवदत्, मित्रे, किं युवाभ्यां धीवराणां वार्ता श्रुता? अधुना किम् अहं करोमि? हंसौ अवदताम्, प्रातः यद् उचितं तत् कर्तव्यम्। कूर्मः अवदत्, मैवं तद् यथा अहम् अन्यं ह्रदं गच्छामि तथा कुरुतम्। हंसौ अवदताम्, आवां किं करवाव? कूर्मः अवदत्, अहं युवाभ्यां सह आकाशमार्गेण अन्यत्र गन्तुम् इच्छामि। Let's go to meaning of each line. अस्ति मगधदेशे फुल्लोत्पलनामसरः तत्र सङ्कटविकटौ हंसौ निवसतः। शब्दार्थः अस्ति, there is, मगधदेशे, in the kingdom of Magadha. Phullotpalanama, a pond named Phullotpala, pond having blossoming lotuses. Saraha, pond, tatra, there. Sankata vikatau, sankata and vikata. Hamsau, two swans. Nivasataha, lived. There is a pond called Pullotpala in the kingdom of Magadha. Two swans named Sankata and Vikata lived there. कम्पुग्रीवनामकः तयोः मित्रम् एकः कूर्मः अपि तत्रैव प्रतिवसति स्म। शब्दार्थः कम्पुग्रीवनामकः, कम्पुग्रीव, तयोः, of those two, mitram, a friend, ekah, one, kūrmah, a tortoise, api, also, tatraiva, there itself, prativasati sma, lived. Their friend, a tortoise named Kampugriva, was also living there. अथ एकदा धीवराः तत्र आगच्छन् ते अकथयन्
वयं श्वः मत्स्यकूर्मादीन् मारयिष्यामः। शब्दार्थः अथ नौ एकदा once धीवराः fisherman तत्र to that place आगच्छन् came ते they अकथयन् said वयं we श्वः tomorrow मत्स्यकूर्मादीन् the fishes tortoises and etc मारयिष्यामः shall kill. Once a few fishermen came to that place. They said, we shall kill the fishes, tortoises, etc. of this pond. एतत् श्रुत्वा कूर्मः अवदत् मित्रे किं युवाभ्यां धीवराणां वार्ता श्रुता अधुना किम् अहं करोमि शब्दार्थः एतत् this श्रुत्वा having heard कूर्मः the tortoise अवदत् said मित्रे o two friends किं question tag युवाभ्यां I both of you धीवराणां of the fishermen वार्ता the talk conversation श्रुता has been heard अधुना now किं what aham I karomi shall I do. Having heard this, the tortoise said, O friends, have you too heard the fishermen's conversation? हंसौ अवदताम् प्रातः यद् उचितं तत् कर्तव्यम् शब्दार्थः हंसौ two swans अवदताम् said प्रातः in the morning यद् whatever uchitam proper tat kartavyam that must be done. The two swans said whatever is appropriate should be done at daybreak. कूर्मः अवदत् मैवं तद् यथा अहम् अन्यं ह्रदं गच्छामि तथा कुरुतम् शब्दार्थः कूर्मः the tortoise अवदत् said मैवं not so not like this तद् that यथा like this अहम् I अन्यं other a different ह्रदं to a pond gachami shall go move tatha so kurutam do. The tortoise said not like this do something so that I move to a different pond. हंसौ अवदताम् आवां किं करवाव शब्दार्थः हंसौ the two swans अवदताम् said आवां we kim what karavaava shall we do. The two swans asked what can we do. कूर्मः अवदत् अहं युवाभ्यां सह आकाशमार्गेण अन्यत्र गन्तुम् इच्छामि शब्दार्थः कूर्मः the tortoise अवदत् said aham I युवाभ्यां by you two सह along with आकाशमार्गेण through aerial route अन्यत्र elsewhere गन्तुं to go इच्छामि I wish. The tortoise said I wish to reach some other place through the aerial route with you both. Let's go to whole meaning of this para. There is a pond called Pullotpala in the kingdom of Magadha. Two swans named Sankata and Vikata lived there. Their friend, a tortoise named Kampugriva, was also living there.
Once a few fishermen came to that place. They said, "We shall kill the fishes, tortoises, etc. of this pond." Having heard this, the tortoise said, "O friends, have you too heard the fishermen's conversation?" The two swans said, "Whatever is appropriate should be done at daybreak." The tortoise said, "Not like this. Do something so that I move to a different pond." The two swans asked, "What can we do?" The tortoise said, "I wish to reach some other place through the aerial route with you both." Let's go to second para. हंसौ अवदताम् अत्र कः उपायः? कच्छपः वदति, युवां काष्ठदण्डम् एकं चञ्च्वा धारयताम्। अहं काष्ठदण्डमध्ये अवलम्ब्य युवयोः पक्षबलेन सुखेन गमिष्यामि। हंसौ अकथयताम्, सम्भवति एषः उपायः, किन्तु अत्र एकः अपायः अपि वर्तते। आवाभ्यां नीयमानं त्वामवलोक्य जनाः किञ्चित् वदिष्यन्ति एव। यदि त्वमुत्तरं दास्यसि तदा तव मरणं निश्चितम्। अतः त्वम् अत्रैव वस। तत् श्रुत्वा क्रुद्धः कूर्मः अवदत्, किमहं मूर्खः, उत्तरं न दास्यामि, किञ्चिदपि न वदिष्यामि। अतः अहं यथा वदामि तथा युवां कुरुतम्। I repeat. हंसौ अवदताम् अत्र कः उपायः? कच्छपः वदति, युवां काष्ठदण्डम् एकं चञ्च्वा धारयताम्। अहं काष्ठदण्डमध्ये अवलम्ब्य युवयोः पक्षबलेन सुखेन गमिष्यामि। हंसौ अकथयताम्, सम्भवति एषः उपायः, किन्तु अत्र एकः अपायः अपि वर्तते। आवाभ्यां नीयमानं त्वामवलोक्य जनाः किञ्चित् वदिष्यन्ति एव। यदि त्वमुत्तरं दास्यसि तदा तव मरणं निश्चितम्। अतः त्वम् अत्रैव वस। तत् श्रुत्वा क्रुद्धः कूर्मः अवदत्, किमहं मूर्खः, उत्तरं न दास्यामि, किञ्चिदपि न वदिष्यामि। अतः अहं यथा वदामि तथा युवां कुरुतम्। Let's go to meaning of each line. हंसौ अवदताम् अत्र कः उपायः? कच्छपः वदति, युवां काष्ठदण्डम् एकं चञ्च्वा धारयताम्। शब्दार्थाः। हंसौ, the two swans, अवदताम्, said, अत्र, here, in this matter, कः, who, what, उपायः, solution, कच्छपः, the tortoise, वदति, tells, युवां, you both, काष्ठदण्डम्, a stick, एकं, one, चञ्च्वा, with beaks, by mouth, धारयताम्, hold. The two swans enquired, what is the solution for this? The tortoise replied, you to hold a stick between your beaks. अहं काष्ठदण्डमध्ये अवलम्ब्य युवयोः पक्षबलेन सुखेन गमिष्यामि। शब्दार्थाः। अहं, I, काष्ठदण्डमध्ये, the middle part of the stick, अवलम्ब्य, holding on to, युवयोः, of you both, पक्षबलेन, by the power of wings, सुखेन, happily, गमिष्यामि, will go. I shall hold on to the middle of the stick and easily move by the power of your wings. हंसौ अकथयताम्, सम्भवति एषः उपायः, किन्तु अत्र एकः अपायः अपि वर्तते। शब्दार्थाः। हंसौ,
The two swans akathayatam told. Sambhavati is possible. Eshaha this. Upayaha trick. Kintu but. Atra here. Ekaha one. Apayaha a risk. Api also. Vartate does exist. The two swans agreed and said, this trick is possible, but there also exists a certain risk in it. आवाभ्यां नीयमानं त्वामवलोक्य जनाः किञ्चित् वदिष्यन्ति एव. शब्दार्थः आवाभ्यां by both of us. Niyamanam the one who is being carried. Tvamavalokya you having seen. Janaha public. Kinchid something. Vadishyanti will tell. Eva must. The public is born to talk when they see you being taken by both of us in this manner. यदि त्वमुत्तरं दास्यसि तदा तव मरणं निश्चितम्. अतः त्वम् अत्रैव वस. शब्दार्थः यदि if त्वमुत्तरं you answer दास्यसि will give तदा then tava your maranam death nishchitam is certain. Ataha so therefore tvam you atraiva here itself vasa stay. If you respond them your death is certain, therefore you better stay here itself. तत् श्रुत्वा क्रुद्धः कूर्मः अवदत् किमहं मूर्खः उत्तरं न दास्यामि किञ्चिदपि न वदिष्यामि अतः अहं यथा वदामि तथा युवां कुरुतम्. शब्दार्थः तत् that श्रुत्वा having heard क्रुद्धः and angry कूर्मः the tortoise अवदत् said किमहं question tag am I मूर्खः a fool Uttaram reply na not dasyami will give kinchidapi even a little na not vadishyami will speak ataha therefore aham I yatha just as vadami I tell tatha like that yuvam you both kurutam do. Having heard that the angry tortoise retorted, am I a fool? I shall not answer any questions and speak even a little. Therefore do as I tell you. The two swans enquired, what is the solution for this? The tortoise replied, you to hold a stick between your beaks. I shall hold on to the middle of the stick and easily move by the power of your wings. The two swans agreed and said, this trick is possible, but there also exists a certain risk in it. The public is born to talk when they see you being taken by both of us in this manner. If you respond them, your death is certain. Therefore you better stay here itself. Having heard that the angry tortoise retorted, am I a fool? I shall not answer any questions and speak even a little. Therefore do as I tell you. Students will be continued on next session. Thank you.